जों बोरै ओंथोन जलाथोन पानिपुरी हिंके जतनी बागैनो फेब्रिट पानिपुरी no nugui kebo chanamo chungya amhai hini simania te a panipuri wo je tui tongmani ar sakao emon je mosla misli jago obono nukhangang ke chaoi tongmaya khukti chorai maphayo phiaba a panipuri wo emon je mosla rok hiri jago kalogoi thogrinani bagui jatra portiwo te aboni bagui no khoroksa family ni bufa basa soho theinani nangkha abobo panipuri chamani yagulo panipuri poison tongo ar jagao je tuyo sapul jagmani ar jagao kwbangma bithi rok rowoi thogrina bagui tam rok bo sapul jagmani bagui no obo chamani bagui borok bufa khoroksa te busla khorognoi thika eklogiwo belaikino kirmasincha wanajaknai kok जों jotono panipuri nukhang kangkai tongmanya khwsumu tuichumu street food rogo phaljak nukhang kangke mela rogo phaljak nukhang kangke tongui manya rukthari mathango janani bagui phiaba o panipuri ni bagui no khoroksa family ni borok rok pura komonani nangkha belaikino kirmasincha kok जों o panipuri nole thokjagoi hamjagoi jao phiaba o panipuri wono sapuljak kwbangma bis gwnang bithi rok rejago je amo baite bo thokoknani bagui te o sapul mapul ni bagui no borok rok ni bagui belaikino kirimasincha bohog rok dera mani yagulo janle wahaibo ongoi thango tabo bohog derawoi olni bagui tamo ongno truk abo kebo phano kono sia truk bemar manjagoi thangka hingke olo kwbang kok ongoi tamo ongoi thano bemar kotor manjak thano abo kebo phano saimanya amsike hamya thogrina bagui chemical rok rijaga abo kebo phano wansogoi manya जों जे chaoi tongmani mayonnaise rok obo belaikeno dangerous जों nogo se homemade khlaiui kaham khlai swnamano phiaba borok hingke tebo phainchulukrinani bagui jatropot chemical rok safulo tebo thokoknani bagui oborok chamani hamya amhai kwbangma experiment khlaithani rogo bo sajak tongo mayonnaise rok chamani hamya phiaba panipuri bai hingke besibag no mayonnaise rok sapuloi rejago jate tebo phainchulugui thoknani ja chikon mikon sobole chaoi mano borok suddo desi bai snamjak borokni yak bai phiaba kotor amhai shop tongo panipuri ni dokan simi ar jagao kwbangma varieties ni panipuri rok manthogo ar jagao chamani hamya tamni hingke borok tebo customer attraction ni bagui kwbangma manui sapul mapul khlaiui swnamo jate borok rok tebo attraction ongoi obono thokjagoi tebo borok chanani fighter hinai phiaba omo belai kheno hamya street food ni chaoi thokyaphano je sob kotor phaljagoi tongmani obo belai kheno hamya street food ni thokyaphano obo kaham hingke panipuri chaoi khoroksa family ni member tinjona thio himani obo ongkha bihar rajthani ni kaisa patna ni paniganj anumandala kaisa paribar eba kaisa family ni member tinjon ek lagatar thimani yagulo je panipuri phalai tongmani dokan eba kheba street food rogo obono tui kwbangma no songmong asaijak je a panipuri snam thani o tamo hamya chemical rok sapuljak hinai borok bufa busa craving onglai panipuri chana phalaimani dokano chaole thangka phiaba nogo thangoi bohog belaikhino sajakka o panipuri chaoi digest ongoi mani ni yagulo te busla khoroksa bohog sajakma nogono langma sachoi paikha aboni yagulo kheno bufa busa te khorokni tongnai rokno hingkangke ganani no hospital tlanglai thanglaika te ar jagao treatment rinani jorao no borok khorokni bo langma jonani nangkha belaikhino kirimasincha kok panipuri chama bai khoroktham ni langma jokha abo bo eklogi sumung hingke obose
Panipuri khlaithani wo tamo manai sapoloi amsak janleba janno haririnani nangkha. Bufani umor 45 omo kahairokni bisingo bwsla khoroksa hingkakhe 8 bochor tei khoroksa kusu hingkakhe 4 bochor. Khoroksa hingkhe to school o poriwi tongkha class 2 o tei khoroksa hingkhe KG1 o poriwi tongo. School o phanase admission najakya kho. Koktwmani bisingtwi saimangka Dasera mela o borokni para o mela wngbo ah jarao borok o mela o Panipuri phalui tongmani ah jaga o thangui chaoi kha. Phiaba chaoi akoi joto mela pawi nogo thangmani yagola kheno food poisoning wngkha. Aboni bagui no khoroksani langma chokha tei khoroknini kai hospital o thangui langma chonani nangkha.